Dimapur te alag alag kinare jabra aro garbage pilai thaka bishi letera thakia homoi town aro environment sapha rakhibo laga icha te Dimapur Municipal Council pra Ronika Miachio, environmentalist, aro Amos Izung, Chief Manager for Waste Management logo mili kena public ground opposite te thaka dumping spot tu sapha aro sundur banai di kena aji beautified dumping spot tu inaugurate kurishe. Albert Izung, Administrator DMC pra ahi kena. Izung pra koishe, Dimapur sapha rakhibole tu sob manu laga responsibility ase. Etu nimite sob manu hath milai kena kam kuribole lage koishe. Etu ami khan laga moderator para bi koise, etu jaga toh ekdum letera jaga ekta thakisile. Poila toh etu yate din bhor jabra thaki kena ami khan ketiaba etu aha ja kura time te ekdum sabole bi mon nathaka laga jaga ekta ami khan etu yate thakise. Yate ekdum letera thaka para etu colony bi sob bi letera nishina ekta lagi thakise. Aji toh etu sapha hoisile, etu colony, etu laga osor osor jaga khan bi sob sapha nishina dikhi ase. Ami khan etu sob manu bi sapha kuri kena healthy environment te khushi pai kena thakibole mon ase. Hoile bi etu sapha hoi kena ami khan etu lagia laga environment te thakibole karne toh hodai etu DMC ke rukhi thakile toh nohobo dei. DMC bi nukhumai kena kam kuri ase. Hoile bi ami khan DMC para kitia bi etu ami khan bhabana nishina laga tak toh ami khan etu nupunchibo. Public khan para bi, manu khan para bi, tahan laga nijer nijer laga responsibility, nijer laga role ki ase, nijer laga duty ki ase, etu buji kena ami khan etu sob ekelogte milai kena kam nokura tak toh ami khan kitia bi ami khan bhabana nishina toh nohobo. Dimapur toh ekdum sob manu, Naga khan hoile bi, dusra jat khan hoile bi, sob nijer laga ghor ase ena bhabana kuri kena boha laga jaga ekta ase. Aro population toh bishi increase hoi ase, ghor khan bishi increase hoi ase, urbanization toh ekdum rapid etu increase hoi ase. Etu nishina ami khan laga responsibility bi increase hoi ase toh, jabra bi bishi olai ase toh. Toh etu sapha rakhibole, aro etu piche toh ami khan laga Dimapur city toh ekdum ami khan bi etu ekta bhal ase. Aro manu khan bi etu bhal ase na kobo dibole laga karne toh ami khan etu etia ami khan laga mentality, ami khan laga attitude change kura nai koile toh nohobo. Aro ite colony authority, colony council, GB chairman khan, apuni khan etu any boha laga nohoi, apuni khan ke toh etu responsibility hi nohoi na, authority bi di kena ase apuni khan ke. Etu karne apuni khan laga authority bi cholabi, manu khan ke bujabi, nubujia manu khan ke toh bhal para bujabi, aro bi nubujia koile toh apuni khan tahan ke etu action khan bi lobi, penalize kuribi, fine lobi, etu sob apuni khan etu authority di kena ase. Etu karne apuni khan laga etu authority bi morom kuri kena etu cholabole karne etu apuni khan logote bi etu ami request kuri ase. This time, just recently, last 2 months back, March para ekta team task force form kuri kena ami ke bi ahina olop ahi kena voluntarily work kuri dibi koa para ahi kena ami bi duita jaga, City Tower to Tragopan Hotel divider ekta, aro yate public ground, local ground osor te, Kuki Christian Church osor te one of the worst dumping area thakishe, etu etia aji transform hoikena bishi khushi ase. Etu moi aro moi la team, Amos Izung, Waste Chief Manager ase, tai toh Waste Management, tai UK te thaki kena ahishe. Moi jun mili kena tie up kuri kena etia in and around jaga bi bishi sai kena rakhi ase, aro etia etu Sir Albert Izung la under te, tai la under te kam kura toh bishi tai la help bi pai ase, tai bi bishi moikhan ke support, aro moikhan bi tai la contribution, tai la collaboration, tai la under te thaka toh bishi khushi ase. Aro moi Dimapur manu khan ke koi dibole mon toh morom pra, ami hoile bi, apuni hoile bi, kun pra etu participate kurina banai dia ase, etu moi nijor laga poisa pra hobi na, apuni dusra manu la side pra bi help pai kena banai le bi, morom pra respect rakhi dibi. Moi khan etia divider City Tower to Tragopan bana de, I have just experienced myself, like, dikhishe moi bishi mon bikhaishe, manu kunba moi dikhi dikhi na bi moi la osor pra bhangai kena ja. And I don't want to say all those things. I know there could be a reason behind, but I pray that Isor pra apuni khan la bi mon chui di kena, because we are here in this world for a short period of time. Aru Isor toh moikhan ke environment toh sapha rakhibi. If it's from your home, aru nijor laga moikhan la lifestyle toh adapt kuri kena etia moikhan ki ki up to date modernization world te thakibole mon jai koile to in and around bi sapha rakhibo lage, aro it should start from me and you. It is not about me only. Apuni khan karne bi kuri di ase. Kunba manu time dibo pare, kunba manu napare. Everybody has their role and potential in a different field. So moi apni khan ke khali appeal kura toh morom pra, jodi manu pra bhangai ase koile apni khan request kuribi tahan ke, please appeal to them. Sai kena bi na sai kena na jabi. Aro phelai kena thakile bi please give an awareness, an example to them to take care of our land, which is a must of the hour. The big challenges we face in Dimapur for waste management, drainage problems is that people don't come out. And if a individual person think, "This is my own rubbish or garbage, this is my own area, or this is my own shop," then nothing will happen. Etu para ami public khan ke janai dibole mon ja toh, dangor challenges toh ki ase koile, nijor para nijor laga dukan toh, nohoile bi nijor la ghor, nijor la colony, nijor la surrounding, nijor la compound toh, etu nijor la ase koina bhabise koile, town area nohoile bi road side hoile bi nijor la bhabise koile ekdam sapha hobo. Etu para ami ekdam request kuribole mon ja toh, nijor para nijor laga bhabi kena lobi koina jani dibole mon ja ase. Etu public khan Dimapur citizen toh ama khan bi ekdam dukh para phujor para loi kena sam tak kam kuri kena sap sapha kuri ase. Hoile bi Dimapur toh bishi dangor. Aro ekta colony te jaile bi, ekta village te jaile bi, ekta town area te aro shop area te jaile bi ekdam letera toh bhorta bhorta hoi ase. Etu para dukandari khan hoile bi, colony khan hoile bi, letera toh komti use kuribole try kuribi. Letera toh ekta dukan te para ini 1 kg laga niche hobo kena, eneka letera toh komti kuribole try kuribi koina bi apuni khan ke janai di ase. Etu sap sapha toh, etu toh individual para sap, etu manu khan para sapha kuribo, etu TMC khan para sapha kuribo, nohoile bi etu volunteer khan para sapha kuribo, eneka nabhabibi. Hoile bi nijor para sap sapha toh mon te para sapha rakhi kena, bahar bi sapha kuri kena jabo nimite hat ekta join kurina, ami khan kut jabo, ami khan, apuni khan media para hunile bi, huni kena hi, sai kena hi, comments khan di nathaki kena, apuni khan sob age ahi kena, ami khan sob milai kena, etu gandaki toh, etu letera toh hatabo koina apuni khan sob ke request kuri kena, ekdam bhal para apuni khan ke janai dia ase.